Bereni hula-hula taraja si marakir tujolo mahita asa tapasahat hata muliate tutu hata suang songoni nang tu hula-hula ta. Jadi angko pangiduan nami amang bolotuk sada behami nama kataho pangiduan nami basada masih buru murah buru si marakir sada masih kami helamuna tersongoni ma pangiduan nami. Jadi itu hamuna ina nami asata pasahat hata muliate tutu hata tuak songoni nang tu hula-hula ta. Partikiano ku pasahat kami matu hamu ina nami hamu ma nama si aturan pinasa maradwi nang muda teh. Mau lihat ma dihita sudin na pumudison lumobi dituhata na mga lehon tiki dihita apala ditikyon boy hita marpungo di bagasan rat deroha boy misa hita pajupang dohot pengurus siang pusat apala ditikyon mau lihat ma amang inang di haroromuna di punguan nami apala ditikyon hami boruni punguan semerangkir boru dohot berena secengkareng molo sesala hami di Cengkareng sudah puluhan tahun nateto puluhan tahun jalan julo tikidang adong dope punguanon sonon awalnya digabung dohami dohot panggabian dungi muse adong do punguan nami holan buru marakir holan buru marakir dungi dung lam godang ba adong ma punguat tahun on ma sahatu sonari jadi kami mulai tahun 3 tahun itu Nggak tahu zaman abang MO itu udah ada tahun 80 itu polisia itu mulai tahun itu polisia jadi nungadong kami di Cengkareng jadi kami nautua di Cengkarengon kami halak itu si Gusti Mayang tu halak itu si Berlinton baru main gudang akan naposo tambah jadi las itu turu hanami apala di Tikyon di acara ni Cengkarengon san Cengkarengon kami sangat bergembira alana kayaknya kali ini sangat lain daripada yang lain sangat luar biasa pujilah kita mari kita tepuk tangan untuk buat kita ini alana nakin ang ginami silaban orang baru dope belum ada satu periode ya baru dope masuk tupunganon HP Miturboy menjadi ketua panitia nih Pagdalanan. Puji Tuhan lah ya. Semoga untuk tahun-tahun berikutnya semakin pintar, semakin bisa, semakin mengerti, jalan semakin berkembang mapungono. jangan bosan Jangan bosan-bosan. Begitu Mbak. Mau lihat ya mak. Jadi saya lama-lama kamote, anggiate paribanate. Dukungan dari istri lo ini. Ate. Iya. Alay dang berdua holong dang naside. Merok makin. Dang naside. Ay ma. Jadi mau lihat mari Tuhan tadi sudah basanay atas kesempatan na pinasaha na dihita boy tarak martungusonon. Dihamu amang pengurus nami do inang narosya pusat matapotok kami. Mulai petungadong diberi kamu akan nahurang lebih pelayanan nami, sambutan nami, suatu makurangi maduramu. Nanti amang atenang on makiadaan na alay de buga sukacita dohami menyambut hararamuna apada ditikon. Songon didok nyamang ketua nakin asabain hamuna walau sedikit pembinaan tu akan poso kami sangat senang sekali aka wejangan tu akan poso las rohanami ala na molo tabereng zaman mayon apalagi ala ni canggih ni situasi neon olo do dibugasan saja dak ya masih pakulingan be holan alani sibuk-sibuk naman yuk apion. Sajabu alay dang masih pakulungan. Gabi holan
melalui HP on. Jadi ima sada amang asabu itu akan generasi penerus supaya banyak perubahan lah. Unang terlalu jauh dipengaruhi oleh kemajuan yang kemajuan elektronik mengon. Unang gebe lupa, unang ditinggal ulah karena diperlukanlah yang paling perlu. Jelas saja mesti pangiduan na memang tekankan hamuna atau akan oposon. Jangan malu jadi orang Batak. Alam yang gede. Apalagi urus merangkir. Enggak juga lah. Terus merangkir begitu senangnya, begitu bangganya. Alana bineri main gudang na poson. Malu kalau dibilang jadi orang Batak. Marhata Batak gila. Kok malu ya? Harus bangga dong jadi orang Batak. Bangga sekali lah kita jadi orang Batak. Jadi asa untuk yang akan datang supaya semakin diresapi, semakin direnungi, semakin dimengerti. Sungguh luar biasa adanya adat-adat kita itu. Dari jauh martutur boy terboto akan nomor top dong. Di dia mah dong songoni, hola di kita Batak do terdapuk songoni. Jadi emang ima pangidua nami tu hamuna, baik kamu mah wejangan ni tu akai anak komuna dulu mobi akan oposo maingon. Asa lebih mantap untuk kedepannya. Alana mula dong kaulau, saya holan nama tua malau, saya holan nama tua. Apa nama tua pe, sana bobi merdalan yang gosong nama puan. Yang oposai seakan-akan itu kan untuk urusan orang tua, bukan urusanku. Karena somoni. Jadi malo mama ate amang inang mangalihon aka wejangan ni tu akan oposok. Jadi imamang hira-hira na boy pasahaton nami mau lihat tema di pungat tadi tikyon boy hita sudah pajupang dapat pengurus Nansian Pusat. Semoga untuk tahun-tahun yang akan datang Cengkareng tidak lagi dilupakan oleh Parpusat. Ya. Jadi sehari naik mau lihat tema di pasah rohanami di Hamuna di nahurang lebiak kepakatayan nami mohon dimaafkan. Imasian kami boru. Mau lihat tema di Hamuna inanami no pasaton atau nauli naringgan. Jadi noaik sa matuhita nomor pariban helani raja simarakir masih aturan mahita hise mahita nama kata pinasa ma tubari wasi majuta. Jadi aku mama ketahun. Saya silopa gadong, 2 silopa puli. Saya napa satu sudah mahita rapotan uli. Mau lihat na pinarsangapan amanami inanami raja simarakir di Partikianon madok mau lihat godang dohita tua mata pertua nomor tua debata di lewat dihita Partikian nama seuli dohot inganan nama sedenggan nang cuaca na sangat mendukung on saya si hamoletor terututuhan di Partikianon diliot nang dihita ahi pason suak songon nauk tinariason ni tunggani nakin doho dona dua-duai nang marumur sia 24 tahun di hari koton rotu perpungot tahun alani akka paso-paso di Tuhan. Jadi pinahihut-ihut na sa lilingon punguan di raja simarakir boru bere Cengkareng na humaliang na tungmas sayulik. Terlumobi ma apala di Partikianon Marsay tabbalas si tuturo di Haroro ni pengurus ni Raja Simarakir na siap pusat mulu mamereng secara sensus boydonian di parohahon anggo sabariba si malolong alai dibain uli muna dengan dibahasa muna amang inang di hari koto kamudo mamereng punguan Cengkareng kalidres na humaliang non agia pemet di sialani mau lihat gudang di pasar rohanami tuhamu rajai suang-suangoni nang akka inanami nang ro tu Partikianon lasir rohanami amang di haroromuna di Partikianon laos adong do Partikia di pasar punganot tuhamuna amang ima
nalau mengajar-ajari kami akan poso asanggiat tujuan nyarionian gabi ada batak na pinukan na puta perjuli sipa ihuti-huton ni akan perpudi manyan terlumobi di kami na poso alanido tung masailas hituturo ha di partikianon anggia manonnian di kami akan poso na begesa akka aturan di paradaton ruh di paradaton ni boy dulaw kami asaw ng mago adat si habatahot tay. Jadi disalut nai mosaw uli di bagasat partikianon nang diamanami ketua Cengkareng dina mangarikoton ulaonon moliate gudang di pasar tami tuhamu amang dohot tamu inang di pahitu tami di pardalanan di punguanon benar-benar do di baik kamuna songon na badimudimun punguanon asabui toktong denggat tujulan nyari molo pinaruhaon anggo siap poso haposon niamang dang dobenian ikos songonon alai memang di patudon amang do gabe serena tua-tua nalau mengajar roto kana poso mengarikoton adati nang namangaleon holong tu akka dongan nang akka pamuruan muna molo tungpe di panggulaw nami burumuna nahurak sikop pamilaw mangulaw ni sude diamuna amang do taminang pos marohamuna tutik kinamangihut ajar-ajari hamu hami manak-manak boy do ulahoron nami ola ni natolap ulahoron nami anggo napantas dope si ulahoron nami bolo tumpe di partikian dak karusikop di ulahon kedua panitiai kariban niba silaban tutik kinamangihut martanyak itu Tuhan posrohata nalamu tudengkan nadui di sialanido di bagasan bornginope madok moliati tatutu hatta di hari marsugope tong dope udutata acaraon nakpe di ingananok kita merpungu tok tok do pujota pasangapota amata mertua di bata marhite-hite permingguan namek di ingananok tong asanggiat tong tuhata tong mamasu-masu hita jadi sahadinai moli ategurang madi punguanon pangiduan nami tu amata inata narosya pusat molo tumpe hita marsirang siap punguanon hamuna meninggalhon ingananon ditiki akan namangihut toktong ma tuhat tadi bata nama dongani hamuna di pardalanan saat ingana muna sonak suharibo-ribuan nak kita pesa luhutna dia akan namangulahon ulau terbe toktong ma di pargogoi Tuhan saya simarohani Tuhan toktong mahita sada di bagasan ibana atong songon hata parpudi madonoku balga tiang di rumah ubalga amma tiang ni sopo nungga gabe hamu akan tua-tua manami no perjuli unggabi amman yan akan poso ajar-ajaran muna mau liate mari tuhata mau liate ma di perpungata di bornginon songoni ma hata siap kami borumuna mau liate botima Lati matutu di Borunan.